SARSARITA ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti SARSARITA tayo anapaulwan. Ti pato apasaway. Inaldaw arumwar iti kulungan da dagiti pato anipawan. Kadwana dagiti kakabsat na apato kastamatan ti inada. Agpaspasyarda. Mapandag sapol iti kananda. Katkalpasan na aglayunda iti waig. Aglalangoy da agingga akay kayat da. Naragsak da iti inaldaw. Iti may sangal daw kat. Anak ko, saan kayo nga umad-adayo dito'y abay ko? Wan, tani, napagasti tanom dito'y waig. Nang rona tanagtudo, idirabi. Kasta, aglangoy kayo laang dito'y abay ko. Ha? Apay, upat kayo matlaangan. Ayan ni Pawan. Pawan! Pawan, anak ko! Ayan mo! Napnapanan na ngatan. Sige, dito'y kayo laang Tay nagsapulan ni Pawan. Ay sus, mayan anon ti anak ko. Mabit lang anak ko. Tao may kaalawan. Sige, kumpet ka lang anak ko. Kumpet ka di taramot ti kayo. Umayakon! Anya timbagakan ka, Pawan. Sana ka sa minsinak kada kayo. Kadagiti kakabsat ko. Inak apato. Kwak, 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 kwak. Apay nga ron asimida ka. Kita amanday ta. Dandani ka na yanod. Kwak, kwak, kwak. Nanang. Danggamot dagiti bagbagakan ka anak ko. Tapag saya atam. Jak kayat amay sagmak ka. Iso nga agkukuyog tayo arumar. Tapno saan kayo amay sagmak. Agreeng kayon anak ko. Bigatan. Nagmayat isingising ni Apo Init. Iso abumangon kayon. Inak apato. Rumwar tayo kadiman. Ita. Kwak, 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 kwak. Wan, anak ko apato. Mapantayo manan nagbirok iti kanan tayo. Sa dino. Di pa panan tayo. Kwak, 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 kwak. Agpadaya tayo mat ita. Sa dino da ita. Kwak, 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 kwak. No agpadaya tayo, agturong tayo ijay nalawa apagmulmulaan dagiti manalon. Sadyay ado ti makan tayo. Kwak, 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 kwak. Italain. Ang makadano na iti da dya lugar. Kwak, kwak, Ipakita kwak, kwak. kada kayo dagiti lugar amabalin tayo apangalaan iti taraon. Tainton dumakkel kayo. Amuyon tumat no sa dino ti pangalaan nyo iti kaninyo. Magagaran ako. Inak apato. Kwak, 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 kwak. Sige. Kwak, kwak, kwak. Rigamon dagiti dadto mapay akakabsat mo. Tamapantayon. O anya, anak ko. Nakita yon ti bagbagak kada kayo a lugar. Analawa apagmulaan dagiti manalon. Ngarot. Nami apato. Kwak, kwak, kwak. Lagagayam. Analawa. Kwak, kwak. Naliknaw ti tanom ditoy. Iso amabalin tayo ti aglangoy. Inak apato. Kwak, kwak. Mabalin tayo kadi. Tiag subli ditoy. Kwak, kwak, kwak. Wan, agsubli tayo ditoy no kayatyo. Amuyo kadi. Anabsugak. Tado ti makan ditoy. Kwak, kwak, kwak. Sige, no kayatyo, agsubli tayo to ditoy a lugar. Ala, agawid tayo. Wait. Inapato. Malum nga minit. Agawid tayo. Kwak, kwak, kwak. Aya pamngarodan dagiti kakabsat mo ta agawid tayon. Narigat ti marabyan di tadalan. Apay no marabyan tayo. Inak apato. Kwak, kwak, kwak. Delikado, Pawan. Iso nga agawid tayon.
quack, quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Sige, anak ko. Ang kanta tayo lata. Tapnosan tayo amarik na tibannog tayo. Alam, ano nga ba hindi nakita ti Parswa? Kita lang ang makita. Kwak, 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 kwak. Asin ka man. Kwak, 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 kwak. Saan kami nga at paday ti uni? Sa bali ti uni na. Kwak, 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 kwak. Kasaritak man. Napayasan kami nga at paday ti uni. Kwak, kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Sino ka? Ang tinagan mo? Siya ni Baka. Nagtakkel ka. At upat ti sakam. Sa bali pa'y ti unim. Iso ngay nasigdan ka. Apay nga dagwit-pitin ti datangid mo. Kwak, kwak, kwak. Kastoy tigagangay alangak. Apay anagado adamdamagam. Kwak, kwak. Umadayo ka. Diyak kaya tinakulit akasarsarita. Pasensyakan, baka. Kwak, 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 kwak. Ala, sa di na ti ayan ti nakabato. Takiti kakabsat ko. Kwak, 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 kwak. Napukaw ako. Kwak, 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 kwak. Di akong basurutan. No sa di na tinagturungan ti nakabato. Kandang iti kakabsat ko. Kwak, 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 kwak. Sa di na ti ayan ko. Kwak, kwak, kwak. At tabasit abalay ijay. Amangan, nadababalin ko apag damagan. Kwak, kwak, kwak. Ay, kita ti Parswa dayta. Kaslag kumilaw tagiti matana. At dadot na. Awan mo ti sipit na kas kanya. Kwak, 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 kwak. Sino ka? Kwak, kwak, kwak. Kaya tiliwan dakmatin. Kwak, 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 Tiliwan kwak. ka. Tapnoan na ka na. Atlas ka na to malayak. Di na may tarayan. Tiliwan ka. Paglamengak dito ay sirok. Kwak, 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 kwak. Ayan nanday jaya pato. Apay akayat nak atiliwan. Kwak, kwak, kwak. Gapo, takayat ka akanan. Makan ka di. Di pagkit-kitam kanya. Kwak, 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 kwak. Saan ka makalibas kanya? Tanito'y abalay ti pagnanaudak. Sino ka ngamin? Tinakama mo. Siya ni Pusa. Si kagayam ni Pusa. Mabaling ka di. Di makigayam kang ka. Kwak, kwak, kwak. Ibagam ko makanyak. No sa di na ti pagawida. Mapokpokaw ka. Wen, tsak mo ti pagawida. Kwak, kwak, kwak. Diretsyom laang daita akalsada. Sumina kanto. No ada makitam adaan arang tay. Tamok ngay jay ibalayo. Kwak, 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 kwak. Wen, Pusa. Talaga nga si itirang tay. Ti pagnanagdan mi. Ang yaman na. Tayo bagam ti direksyon. Arumbang aturungan. Kwak, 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 kwak. Ala, agawid ka. Katinton maminsan. Saan ka na sumina kadagiti naganak mo? No ti mo kaya ti may sagmak. Kwak, kwak. Wen, Pusa. Tiyak kang suminsina. Iti inak apato. Kan kadagiti kakabsat ko. Kwak, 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 kwak. Kwak, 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 kwak. Kung naday di apusa. Adiritswak lang di adalan. Nagatayo magkayan. Nabanog. Kan mabisina kon. At dati makan iti kaya banda. Inak mga. Kwak, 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 kwak. Naku na amapan ka mga dita. Kukwak dita. Indag niya
kasla agpadata, tadamot spit mo akas kanyak. At damit payak mo, duamot lang ti sakam akas kanyak. Pato ka kadimat, kwak kwak kwak. Excuse me, sa anak apato, akas kan ka. Piyak ti awag da kanya. No dumakilak, manok ti awag da kada kami. Kwak kwak kwak, kasta ka di. Saan tangang pada? Mabalin ka di. Ngagbalinta na singot nga gayem. Kwak kwak kwak. Mabalin mat. Kasta, mabalin ka di. Makipanganak di doy. Mabisinak ngamin. Tiyak na surutan, tinagtulungan ti ina, kang kakabsat ko pato. Kasta akmat. Si Mina ngamin kadakwada. O sige, mangan kapay. Tamadamdamatan nga agsarita. Tulungan ka, amang sapol. Kadananang kan dagiti kakabsat mo. Kwak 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 kwak. Ang yaman na, piyak. Ngam, agi na natapay. Itadakkel akayo. Kani, nagpudot. Sige, piyak. Agin na natapay. Kwak kwak kwak. Anya day jay. Ay, agulimat ka. Kasla kabisado. Ti akin, boses, iti day chay. Kwak kwak kwak. Sir Dino, di papanan niyo. Agawit kamin. Sino ka? Apay, kasanda ka, makita. Kwak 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 kwak. Kasano ko makita dak? Katadak ka nakabitin dito yung atuan niyo. Ha? Pawan, nagdakkel nga ulag. Tinakabitin, iti sa nga. Aglisi ka, pawan. Kwak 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 kwak. Amoyo ka di. Mabisbisin ako na yan. Kati tayo pa'y nagururayak iti ka na. Kwak kwak kwak. Saan na kami? Mabalin akanan. Taapay. Saan yo kadingam mo? Adagiti kas kada kayo ti paborito akanan. Alon o naglaang timay sa adakkel apato. Umanayan apang rabiik. Kwak kwak. Nagbabasit kami pailaan ulag. Saan ka amabsog? Nuda kami ti kanam. Kwak kwak kwak. Suwanan niya. Kastoy laangan. Tapno mabsog ka. Ayaban mi dagiti dadakkel mi. Paumayan mi ida ditoy. Tapno isuda ti kanam. Kwak kwak kwak. Unyag paiso ulan. May mayat data. Mabsok ka lakit ti. No dagiti dadakkel mi ti kanam. Kwak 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 kwak. Anya pa lang tiyorayan niyo. Mapan kayon. Ayaban nyo ida. Paumayan nyo ida ditoy. Darasan nyo. Umay kan, pawan. Wan, piyak. Orayan pa nagsublimi. Ulan. Kwak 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 kwak. Kwak kwak kwak. Na may saan tani ulag Kwak kwak pawan. kwak. Wan. Pay-pay lang ang sublita. Pay-pay ang mga guray. Ang nga pumuraw takiti matana. Kwak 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 kwak. Napnapanan nga tan ni Pawan akabsat yo anak ko. Jakmet ngaminan na siputan. Asaan gayam anak kasurot kada tayo. Idi agawit tayo. Sa dino ti pangbiro kakan kwa na itaan. Kwak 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 kwak. Di mo riplipatan. Ano mapukaw ka? Tandaanam dagiti malabasam a lugar. Kasla kumaditidaan arang taya malabsanta. Kwak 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 kwak. Wan piyak. Malagip ko da ito'y daan na lang tay.
Ditay ti kanayon apag nanmi, narumwar kami. Kwak, kwak, kwak. Kan laglagi pamatday to'y takkalapon ti kayo nga si idirang tay. Kwak, kwak, kwak. Wan piyak. Kamukton, indon sumarunaw. Kwak, kwak. Laglagi pampay, asaan ka arumbang asumina? Kadananang kan dagiti kakapsat mo. Nukas tay arumar kayo. Tabasit ka pa'y unay, tapno agwayas ka arumar. Naskan apanawak dagiti anak ko. Tabiro kag ni Pawan. Inakabato! Inakabato! Pawan anak ko! Kwak, kwak. Inakabato! Pawan! Tinuyog nagtiti balay. Tingayim kapit. Kwak, kwak, kwak. Naimpag nga aldaw yu. Agyabanakan kapyak. Tain tulod mo dito'y balay ni Pawan. Talaga amapan ko kumabirokan. Kwak, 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 kwak. Agyaman akong ka. Gayim kapit. Ket sapay la kuma. Tagkita tanto manen. Kwak, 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 kwak. Umay kan tulat na pumasyat, ije kulungan mi. Amumat no sa dinot ipagnanaadan mi. Ngap kang ronaan na, saan ka arumar ngag may maysa? Pudno day tapawan. Saan ka asuminsi na kanya? Naamiris ni Pawan apato, asaan arumbeng nga agbalin apasaway, tapno saan amapukaw. Si ipod idin, nagtultulnog iti inana. Kan kanayon na alaglagipan ti bilin ni Piyak. Ano adda pagnaan na, rumbeng nga ada sinyal, wano pakakitaan na, nga ijay tinagnaan na, tapno iti panagsubli na, saanen amayaw-awan. Bueno obing, ditan tinagibusan ti SARSARITA tayo, ngayon surat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo ami.